Khishikhi tsenyeba kureba maya. Ihsa müjangnü yako thsanung. How many times can you hear the same lie before you start to believe it? The enemy keeps whispering to me, I swear this is it's all that I'm hearing. I used to know who I was, now I look in the mirror and I'm not so sure. Lord, I don't wanna listen to the lies anymore. The truth is, I am my Father's child. I make him proud and I make him smile. I was made in the image of a perfect King. He looks at me and wouldn't change a thing. The truth is, I am truly loved by a God who's good when I'm not good enough. I don't belong to the lies, I belong to you. And that's the truth. When I feel like there's so much noise living rent-free in my head, heaven finds me in the still small voice, and it sounds like praise instead. You remind me who I am when I look in the mirror and I'm not so sure. Lord, I don't wanna listen to the lies anymore. The truth is, I am my Father's child. I make him proud and I make him smile. I was made in the image of a perfect King. He looks at me and wouldn't change a thing. The truth is, I am truly loved by a God who's good when I'm not good enough. I don't belong to the lies, I belong to you. And that's the truth. I know who I am, 'cause I know who you are. And I hold your truth inside my heart. I know the lies are always gonna try to find me, but I've never been so sure. The truth is, I am my Father's child. I make him proud and I make him smile. I was made in the image of a perfect King. He looks at me and wouldn't change a thing. The truth is, I am truly loved by a God who's good when I'm not good enough. I don't belong to the lies, I belong to you. And that's Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsanü nyichonung mükapde. Along müzi tu müliba, amüwanung la nohlüm mütsa khyünung, Tsingrangba-nü ihsa hothing trong rükung konü, ihsa müchangnü khüdubi yanü dangkhidangnangre. O amichahba, ihrü khümje jübung akohrü kang Tsingrang. Nü khyang tu anengse ko atichi, amüla jüre. Nü achomang nü yanglilümnü, nü yu khüdu nyichonung, ihrü khyang bekhyah atsa khangdu jüchonü, nü nengse yare. Ih ading, khüdubinü athsanyangnü jingliba kang, nü Khrista rü khümki pohki, lüpcho akohngu nohlüm mütsa kyo, amnü amüsa lümchola, nü yu khüdu nyichonung uwa, nünü tase asijang, ihrü lasih king lümlong nünü khangdujang, amnünü Ade ihsanü nyichonung liba Bible chanyang mütonü nührünü khiko kümüdeo khürü nünü thsanü anyüzehlang du khibasa lile, tangi chanyang khütoinü khiko hütsülanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung. Thalinü nünü hütsü lümchiyade ihsa apüm nengla ihnü hita khinung, akhudiba yangthsarüti akhi 18 arüh 41 la tsünü hita khinung. First Kings chapter 18, beginning from verse 41. Tsingrangba yunü hita yo lile. Hütsüpü Elija-nü yangthsaba Ahab te yocho, adela wüng ko tsuyong, ihnü tsing khong rocho yuchire Ahab tsuyongnung wüpü lide. Elija-nü Karmel zong chah khüducho ko hütsüla abinü apu müko anyüh kala atha tsirang mükhukehcho. Abinü abi kuliba te yocho, wüng ko kihdi lang tsü thingthing. Kuliba tsünü wü thingpü thali ro yocho, ihnü tu müngu. Elija-nü abi te thenge pili wü thingthingnung yocho. Abüdongba Jisu Khrista yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu hi lede yuchire, ta hi apüm yukheh khehnü changdanung mah hilanü throchehko lüpcho ihsa nengdang akyang khüdu lilenung. Rangchonü dangkhidangnangnü yingnü. Ade hi ije bekhyah müthsanung kohle. Ade hi ihsa khyang yoba jüba amüwanung tsü müiro müchirü thsanung kohlenung. Tunge tunge rangcho yingnü, nü bekhyah tsü akhabu thsanung, nü bekhyah tsü atu thsanung, nü nengdang bekhyah nyümong tsü müirü thsanungnung, rangcho yingnü, ako hütsüba yu khüdu chah jükehko, ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung. Ihsa apüm hi nü thingkeh khüdu, khüdu yobaba, January khüdu lanü dikehko, December sangreba khüdu müchide, khüta khüta nge, nü thingkeh khüdu hi chichehnung ako khüta khüta nge, chakangkang hila, nguchibae ko thongchehba nünü dangkhidangnangko, ako nü nguchi dikeh royale. Khümüteo adrong nguchi thümba künyang anengse cho pümnung tange khürüla adesünü nü thingkeh müchi ade dashi tu alaa lingba mühle ade dashi nünü nguchinung thongchehba tsü mülang mii mümülang ako adikeh mii müdikehchehba münguchehba linung kohle tange hitade Bible nü yore rangcho yingnü. Abüdongba Jisu Khrista yula ihsa te abi bekhyah müchirüba tunung, Abüdongba Tsingrangba-nü nyingchoba tsüla khodesü mükhutsireko, ako tsitsa yo lile. Adrongbi ihsanü thsameba, adrongbi ihsanü nguchimeba, adrongbi ihsanü lümmeba khüdu tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü ila mütore, Abüdongba-nü ih dangkhidangnang la mülalingre, Abüdongba-nü ila mühotingre ko ihsanü lümre. Nyümong müya bekhulang, khüdenü khüilangnü khüta nguchonang, jünirü Konyak, Yucho lanü, thezarü khüdunü, ih yang phone thsako. Ih kongyakre, ako ih hütsü hütsü hita nguchila yale. Ako ihnü, nü yuchoba tsü münyicheh tange YouTube la adrongbi ihnü thingre. Ako Sangtamrü khürü tesü changnanü yosohre. Ako dangkhidangnang khüdu ko counseling khüdu thsadale, ih kang la ade tashila, ih ade la kang sangreba thangeke roreba, ta tusü mütikeh, ih tsuba yongba lüpcho la rüse lile, tange chünye tashi Tsingrangba-nü, ih phamüling münyichehjü, hita, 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 hita ko bekhyah kyo changta yoko. Ako hila, müchong khüdi dangkhidangnang duba tsü mah ko, atsinguba ih counseling thsadale. Hütsüeko yanglilüm ih tronung mütsao ko abi phamüling yode, khütang lümthingko, dangkhidangnang jüba du tsü akakya müthsachonü, chünye, amübüza shoba, khüdu lala, amübükuh yangrongnü, ako abi Dimapur town la ro lile, ako akhabu khüdu lala, abi te hütsü changta yonungbai. Tu mütikeh, ako Tsingrangba-nü ih la pehjüko, ite yoba apüm tsünü. Ako Tsingrangba-nü ih la pehjürü tsü khang ih seyanglang wünung. Ako ihnü anyüu phakyo tsü tu nguchinung. Hütsüba alümthingba la, hiba thezaba, phamüling, abi akang. Tu suro la tsinungnang ayonung müko lirü thsachonü. Abüdongba Jisu Khrista nengla, khüta khüta kohchehnung ko hütsü abi khyang bekhyah jünung dangkhidangnang ying yale. Akang la, nünü thingkeh tusü mütikehrü, nü lümcho tusü mütikehrü, lüpcho failure, ya lüpcho amükoh ngurü, tange yang, hitade, amütsalang talümnü. Tsingrangba-nü la ih mütrore, Tsingrangba-nü ih müko thingre ko yonung, ta Tsingrangba yunü, khai Bible la ihsanü khiko, nü talongri, nü tsatsa khang tatsa, ta ying ako ta chamcham. Ying, rangcho ying, Abüdongba-nü khüta khüta, nü bekhyah khuziba tsü thali hiro jünungnung. Abüdongba-nü nyingchoba tsüla, ako Abüdongba-nü, nüte, nünü dangkhidangnang nyümong, nguchinung, tronung, ako yoba tsüla, abinü lümkeh, abi diary book la thrayo lilenung, akang kaka la thrayo lilenung, rangcho du yingnü, ako Tsingrangba yu tsünü, lümtanü lirü, longri lirü, nü thingkeh müchicheh ko lirü, phamüling lirü te chünye, hiba yunü, ihsa apüm te tsachire. Sünü nü amükoh ngunung eba yocho. Sünü nüte Abüdongba Jisu Khrista-nü nü mümüire. Nü la pehjüko adela alongdi mühle ko sünü nüte yochorü amüi san azati. Abüdongba Jisu Khrista-nü khodesü müpehjüre ko. Müyudsirü mii Abüdongba-nü trokhang la. Müyudsirü mii Abüdongba-nü lang mütokhang la. Tsingrangba rü tsurü khüdu. Nü phamüling hitoi liba tsü Abüdongba-nü thingyale ko. Ije tunü müyudsirüba, ije tunü mülongdirüba, ije tunü müyingchehrüba mahla, Abüdongba bekhyah la, bekhyah bechola, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa lang mütore ko. Abüdongba-nü lang mütore ko yoba la, ihnü ade, lümchehroba khüdu, adrongbi ro yole pala. Nührü apümnü müdhe, lüpcho la thraze thsaroba, ih July 15, anyüzelang thsakehde. Ihnü thsakehnung eba, ihnü la mümüdhe, ako ih nguchi to, ih la hütsü nguchiyale. Tange Jisu Khrista-nü la, Reverend Thridong tsü hütsü bekhyah thsakehnung e, hütsüeko abi nengdang lümchungba tsü ihnü külüpchung yoba jünung eba, abi nengdang lümchung tsü külüp yoba jüchungcho. Ako khode ih müngabaji khode ih thsakehcho, ih thsakeh yingnü driver ti khode yakhangcho, itsudhre yakhangcho, arüh shibülung konü mümünüba minute 15 kalanü ih müiku chichichoe. Ih thsakehnung eba Abüdongba-nü müdherü thsachonü, ih surgery operation thsajünung doctor ba tsü hütsütade Eden Hospital la abi emergency duty jeba hütsüba doctor ba tsü chünye dashi ih thingroba doctor ba tsü abi emergency duty jeba lichoe. Ih thsakeh ko ako alongdi mühle ako hütsüla tronung atsata eba Ayushman card, ihsa deacon, yosemong-nü tronü, müsichonü, Purana Bazar lang külüpcho yacho. Ako ade la thümkhang ko, nü müyungza nyümnung tunung, khüdungnü ko, yodu yoko, bekhyah müjücheh, nü choberü, ako münguchehchehba lichoba. Hütsütade doctor-nü, Ayushman card mülio, mühle. Khangla, chünye ade khangthu ko, tange müli khanglang, alongdi mühle mürang. Ako yode, khang mükap thingnungnung khüta, ako kukhirünü chotade, konda tharo yingnung hita ko. Ako hütsü nengdang, nyüze ko 5 baji khuberü tsü, 6 baji chingyororü tsü. Tange Abüdongba-nü Reverend Thridong tsü münümnunge, ako hiba card tsü thsatanunge pü müdheba. Müdheta lirü, tuensang la lirü. Driver tsü sebi kula ro mütongba, abi tsü sü ih münümba tsü ih jüro konü müyang jüroba, abi sü kubede yako, ko tuensang la Ayushman card külüpba tsü abi thsacho. Hütsüeko veranda la abinü thsathsanü külüpjüba ih münümba yüpchode. Müyungza nyümso hütsüla külüpchehjücho, hütsülanü nyechehjücho. Tsingrangba-nü, nü phamüling müdhe lile, ako nü lang mütore. Tsülenü, lümchung tsü külüp yoba jüba, khüdula sü amüko münguso. Ihnü lümthingde, Abüdongba-nü ih phamüling müdhe lilere. Doctor aba khütoi langla, ai, surgery thsanung operation chüchonung mülirü tsü yingtabai, abi mühle ko, müsüla nü yo chüchoi langla, khümütio ih nyümong thanyangba asang la, hiba amübükuh la, mümüta yochehba thsako. Tange doctor atsauba foreign degree biba, kang khüdu anyüh, hütsüla ro nguchiya, ihsa ahorü yucholanü, ako abi arüku khunü, nührü dangkhidangnang Tsingrangba chomangnü, ih hila yaba tsü, tsülenü, ih phamüling tronung shulüm. Tsingrangba-nü rungnüm yoba jücho. Hütsüde sü konü ade tu tikeh yaro. Nü phamüling khai liro Tsingrangba-nü nü pehjücho mahre, müdhe lile, ngu lile ta nü bekhyah müchirüba du. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi file la hütsü apüm yoba jüba. Nyitsarü dunü, abi dangkhidangnang la mülalingjürü thsai yuje. Ako abi arüh la mümüwajürü thsai ko lümjürüba mahla Abüdongba-nü la khodesü hütsü münung mütsa, amütsalang negative amütsalang ta lümnü. Nünü lümyaba tsü Abüdongba Jisu Khrista jingte la mülange ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü bekhyah la hiro jünung dangkhidangnang ying ako Abüdongba-nü nü bekhyah tsü pa khüdula hiro jünung nyingcho lile. Abüdongba-nü nyingchoba tsüla khodesü nü akang lide mütiphehnung, hiro jünung, müwajünung, tronung, ako hütsü tikehjünung. Mark arüh 25 la ihsanü lede khirocho kyo. Jisu-nü anyüpiu nyitsarüba nü la tsü thabacho. Adela abinü thingkeh thingcho. Anütse tsü kangcho ko lüpcho tsitsa ngucho. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi nguchi mükohchehchoe, akhudi thabade mükyangchehchoe ko yorüba mah. Tange müsi trahchoba alongdi müliba aya, ih Jisu-nü thaba ko khali, rümrüm khüdi singdong mühayarü roh-i, parü la kyangchehchoeba yuchicho khali, parü la tsachoeba yuchicho khali, ih la khütacho ko nyitsarüba tsünü lümba linung kohle, nü tsela aikya la khangthu ko ta mütsitsa. Ihnü rümrümnü singdong mühayarü roh-i du ngure. Jisu-nü mükohchehchoe ko yorüba mah ko, ta Abüdongba Jisu Khrista-nü anyichehba khüdu yingre. Nü thsatsarüba tue. Nünü yingchehro müyingchehro, nünü tu thsaro, hütsü nü thsatsarüba tunung. Anyüuba, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü chah thabanungba, hütsü dangkhidangnangnü yingsohnyüre ko, amüi san atsati. Nü phamüling la Abüdongba-nü khode ro thabaro, nünü tsitsa ngupehnung ko, ako achangkalang, lüpcho tsitsa ngucho, lüpcho tikehjünung, apüm tsü nünü chingba tsü ngupehnung tsü. Khütanung ko ade tsatsa chibeba, ade la abe mii abe kham chibeba, khütanung ko yade tikehjünung tsü. Nguchinung tsü-o. Reverend Alan Mern. Bekhyah ba la sü yoko. Abüdongba Jisu Khrista-nü kang anyüh alikhu tsiko. Nü kang changka royade hiba kang Christmas tsüla Hong Kong la nü mungnungbai. Hütsülang wünungbai. Abüdongba-nü chota beko. Tsi mühle kang changka rorüba. Ai, Abüdongba ih tsisü mühle, khang tu arungnümcho mühle, ta dangkhidangnangde, nü khüta khüta Hong Kong la mungnungbai, chakang Christmas tsüla. Tu ko dangkhidangnang du yingko Abüdongba te, tusü mühle, mülaling, khehla tsi mühle. Ako la adela ticket katinung bekhyah chiko, nü Hong Kong la mungnungbai, hütsü du chotarüba. Khang turü Abüdongba ih kuthsi tusü mühle, alongdi mühle ko lide. Ticket katinung bekhyah bechola kukhi khüdunü. Nü kukhi la, nührü kukhi tsüta la, bichingnü ko 80,000. Hiro jücho nyanya khüdu. Abüdongba khyang anengse jükonü hütsü bekhyah, hütsü anyüh thela nyüh wüko hütsü chinung tsü hütsü akakya thsacho. Hütsünü ticket katiko, yujeba Christmas Hong Kong la wükonü, Tsingrangba yuse arangcheh changtacho, abinü bekhyah apüm la yuzi jüreko. Bekhyah bechola, nü phamüling Abüdongba-nü tronung. Alongdi mühle akhudi thaba ko mükyangcheh, tange anyüuba, thababa, Abüdongba te thali kihchi liba. Hütsütade lüpcho ngunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thsatsüba tsü. Abüdongba-nü nü la siking thingrüba tunung. Abüdongba-nü nü pehjürüba mah ko. Abüdongba-nü nü thasha chapeko ko talüm he. Yuzirü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte thali mükap thinga. Ako rangchonü yingha. Abüdongba Jisu Khrista-nü nyitsarü adrong toroba nü la khütaba mütronungrü. Zazarü ihsa nyitsarü tunü ade tsatsa khyanyarüba. Ako ade tsatsa nguchijang, ade tsatsa, ade, ade, ade ko thsarüba. Ta Jisu Khrista nengdang la amünu mühle ko. Bekhyah apüm la ihnü Rangapahar rail gate hütsü khurü chire. Ako bekhyah la gate tsü khangdi jüba train ronung nengdang yingre. Ihnü aba langsarü chithingko tange Rangapahar la rail gate hütsüla yarü tsü ya tsatsarü arühnü khangdu jüba tsü ihnü müdhele hütsünü arorü chide. Nagarü lümlong müdhechonü yapünung mükhenyarü tsü hütsünü train tsü achangka thapa hütsü tsitunü khangdu jürübai. Ai kyasü moranilang ako hilang ihsa shitse shiyang müdesü nührünü sü nguba linung train tsikaba minü nyali mükhangdu jüba yareko apalang adrongbi ihnü shirücho. Ihnü shirücho tiza alala. Tange Rangapahar rail gate nyaba tsünü Nagaland la apalang mümüdheta ihsa Nagaland la kümüde Rangapahar rail gate hütsü du thsanung. Rail tsitunü khangdu jürü. Nagarü saying hütsü müdhecho thsai. Kümüdeo khürünü la yapaba linung tuepü münurü khangdu jüro Nagarünü. Ihsa nyitsarünü ade ade tunge ade ade tuma tsatsarü. Lango kuthsi thsange ade khyanyeba, thsangnangba thsange ade khyanyeba, ade ngunyeba, atu tsü adenü müdhenyeba, tange ang, Abüdongba Jisu Khrista jingte la, münu mühle ko, Abüdongba jingte la, amürarü suro adenü mütoyaba, hi tsü nyümong khüdu avisa nyijingnü mülijünung ere. Dangkhidangnang du dangkhidangnang kihchinge mülalingrü mah-o, ying ako tajamjam. Abüdongba achomang, Abüdongba-nü nyingchoba tsüla, nyümong khüdu khüta khüta tikehjünung tsü, Tsingrangba-nü lüpcho nguchijüreko, Tsingrangba-nü lüpcho nguchijüre. Abinü nü phamüling müdhe lile, abinü nü thsa müdhe lile. Nyangnyü khüdu khüta khüta kangliroba nyangnyü nünü shirünung ko. Künyangnung nyangnyü role, künyangnung nyangnyü role, romang khüdu tu mütranung ta künyangnung nyangnyü role. Mütraba tsü bekhyah khüdu du thsanung. Tange akünyangnung nyangnyü nü nengdang hirocho yalenung. Tülong rikhang, lümdanü tasakhang, Dangkhidangnang, ying, Abüdongba Jisu Khrista-nü khüta khüta nge, akhudiba tsü mükohcheh ngesü, anyüuba la tsitsanü ngunung, ako lüpcho nünü ngunung, lüpcho tikehjünung, Abüdongba rü amüwanung tsü hütsü. Chünye ko shange, chünye amüko ngunge, Abüdongba-nü thali make up thsajünung eko. Abüdongba-nü thali nü khyang hütsü jülinung. Abüdongba-nü nü ngunung atsalang zingli abi khodesü khyünung, abi müru thsa nyitsarü mah ko. Nü te nyingchoba tsüla khüta khüta Abüdongba Jisu Khrista-nü jünung ko. Ihsanü adikehlang khicho kyo, akhudiba yangthsarüti akhi 18 la. Khode Baal tsingrang mübürü drongrü Ahab yangthsabanü nüpü, Baal tsingrang mübürü amütsi thsacho, Abüdongba Tsingrang rihlong chürocho, ako kang asangba achangsho tashi, tsing mürosohnung tsü Elijah khyang tase jüpü dangkhidangnangsoh, akong ase kang pehjücho. Alongdi müli kangcho, ichi müsucho, Abüdongba Tsingrangba-nü Elijah la khümcho khümcho ropü. Khode Ahab yangthsabanü nyicheh nyicheh rocho, ako limih la phamüling tsü tiracho, Abüdongba Tsingrangba-nü Elijah te, dangkhidangnang, ihnü thali tsing rosohnung. Nyitsarünü la mülongdi, tange Elijah-nü Karmel khangcha khüdupü. Karmel khang ko yoba tsü ade dashi khütang tsü lile. Hütsüba Karmel khanglang khüdude singdong adidi shangnü shang adidi yakhangle ihrü wo thingko. Hütsüba Karmel zonglang khüdunung lung tsü khüdupinü ya mücha thingba mahkhang khehnü la müsü müchacho. Lung aikya du tsü hi lung yo ihrünü mücha thingko khehla du mühi tange akararü amütsi. Ako hütsüba Karmel khangla Abüdongba Tsingrangba te abinü dangkhidangnangpü aku lipung te. Wü thingho, tharopi dashi, ningoi langlang aku lipungnü süzi chüro. Ningoi langlang, Elijah-nü sü Abüdongba Tsingrangba te turü, hitopi dangkhidangnangpü, ala lingba müngupü ako yonung ta Elijah-nü alongdi apümnü khüta khüta Abüdongba Tsingrangba-nü lalingjünung. Wang ko thing nyükhi mülinang, wang thing, wang thing. Tharopi dashi adesü mülere, thanye piu wü kulipungnü thingde, thingpüro Elijah te, tu müle tange, nyükhiroi azikya ako yo lile ko Bible la, nyükhiroi azikya, nü nguchi amüla, nünü thingki amüla, ako tu ihnü chingba tsüla hi mah mah rang, ihnü longdiba tsüla hi mah mah rang, ihnü chanyaba tsüla hi mah mah rang ko nünü lümnung kohle. Ta Abüdongba Tsingrangba-nü, hütsülanü dikehpü, tsunge mütsukhang, yonge müyongkhang. Elijah ko, chomi tonyü, arüh tsurü asang. Ham aikya, ako tuji aikyanü tsunge mütsukhang nyingcho kyo, Abüdongba-nü pochehsohnung ere, tronung ere, Abüdongba-nü langnünung. Hütsüeko ang, amüi sanü tsati, nü ko müjing datsa, hütsü adikeh, thanye piu la. Khode hütsü yocho, yangthsaba Ahab te shangding, nü tsingnü iphole, longdirüba mah do, hitanü, ya, Tsingrangba sü khang, ning, khüdupinü ning ki rosohrü mah ko, hütsüla ako Elijah-nü mülongdi mütsa, hütsüla longdicho, nünü longdiba la, Abüdongba-nü trore, Abüdongba-nü langnüre, ako Abüdongba-nü khümchore ko. Thing du thing, ying du ying, Abüdongba rü bekhyah nyümong, Abüdongba-nü tronung, nyükhi kala. Nyü khüdu changnang ko. Ih mühle. Ih dangkhidangnang ile hita du Abüdongba-nü lalingrü mahrü tsü. Alongdi mülirü tsü. Ashate sako. Abi atsa tsü adesü kha khüduba lirübai. Ih mühle adela ila achangkai. Alongdi apüm chota nge tsü müchota chehrü. Alongdi apüm tacho tsiba tsü romila nü rangchehko. Tu müthsanung nung. Hila test thsaba, apalang test thsaba tsü papa thsanung, müsi mülangre. Ade, nü changchangnü müsi süm hita yaba tsü, achangchangnü atsa tsünü pehjüba tsiba, song ko michik roh-i mülinung mahrü tsü tu müthsanung. Mahre, romi tsü mahrarararaba, mahrarararaba. Apalang wüko. Ihsa Dimapur pehjüba wünü apüm thingkyako, result atsa yuchiko, adero romi atsingsela. Nyümong müya münga bekhulang, romi mürarü, lümdanü liba sü, tuba tsü, michik roh-i mükülüm mah do. Tangi sü lümdanüba du tsü ala, pressure khüdu, ala phamülingrüba palu nengdang. Abüdongba-nü la lümchung chung yoba jüko khüli müyingcheh. Abüdongba rü lümcho tsü la müchicheh. Hütsüeko ihsa apümnü, ih amüko nguko, ih adela alongdi müleko, lümyaba lanü, shemüsung. Abüdongba rü nguchi dikehnung, ihsa la khi shikhi thanyangba khüdu tsü nyinung. Khi shikhi thanyangba khüdu. Ying, tüchümchüm, Abüdongba rü bekhyah ronung ko. Ihsa khiyo khüdu kang anyüh liziko. DC office la nguchiyako, ako ani tsü sobecho. Tsuzarü asang müya, adela chochi müngurüba. Tu alongdi mühle, pension tsi külüp hütsü thümbeko. Chochi tsuyachoba, alongdi mühle, khüta mütsa lide nyümong khüdu. Life Insurance Office lang tsile ko ani bete phone thsako, wüko, tunang mah-o te, nü ni nengdang insurance külüp yobacho ade chünye jongko lakh müya hi khyang. Nü chobeko, alongdi mühle, kukhi khüta mütsicheh, yukheh thümbeko, ani yanglang hi chadu jurang beko, satba beko, tange, alongdi müliba, nü ying khüdi liba, bekhyah khüdula, lakh müya, ani bana sign thsako, ani nengla külüp yobaba, mature thsaba, chachehcho, yukheh, atikehcho, lileko. Alongdi müliko lide, hiba yuanü yonung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi dikehba tsüla, khainü thümronung tsü, nü tsinung, hai rong. Nü te nyingchoba sü chünye dikeh jüreko, chünye jüreko, ako ronung. Hütsüeko, Abüdongba rü nengdang khodesü mümünunung, ihsa dunü müyingchehrüba du mah, Abüdongba Jisu Khrista yula. Jakob münga arüh thünye ko kehla khode ihsanü khidingrünang. Lu thsarünü, tsingkang müya yo rangcho, tsingrung nyütsa apüm rangcho yingba kang changkala mahkhare hütsü kyo rangcho yingko yonü lile. Nyükhi zi kya tange tsingro ya lenung, ro dikeh lenung. Te tsatsa he, Abüdongba rü nguchi atsa, nü yangtse lenung. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki akoh ngu nohlüm atsa kyo wünung. Amüi san atsa te, shemüsung, nü dangkhidangnang thali rezehching. Nü phamüling Abüdongba te yodu yong, Abüdongba-nü tronung, achangka tsa. Mark münga, arüh sangreba münga la. Jairus tula ta, alongdi mühle, changnang becho. Changnang beba khanglang, so becho. So beba adela alongdi mühle, khüta mütsa lide, Abüdongba Jisu Khrista-nü wüko, tütrah ta yutsing, ako yocho, kangli rosohcho, ako thali turü khyang jücho, Ihsanü Mark 5:35 la khütang tsitsa müdhe lile. Tütanü he, amüi ihsanü atsati. Müsüko, ta Jisu Khrista-nü müsü ta yüpchorüba tue. Surong, surong, nü koshaba liba, nü phamülingba liba, apüm Abüdongba-nü thali sali jünung, Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü rükunung, Abüdongba-nü müwajünung, nü amüko nguba tsü, limih nü la künyang yanung, amünyi mütsing nü la künyang yanung, nü phamüling ngude, amünyi mütsing tsochi künyangnung, tange, nyangya asirole, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri apüm asi kangchijünung, ako ako ngunung, nü nguchi du nguching, Abüdongba rü bekhyah rochinung, amüi ihsanü atsati, amüko nguba lirüti, atsanü jingko lirüti, lümbanü jingba lirüti, alümthingbanü jingba lirüti, kang changka rode tusü mütikehchehba khütanung ko lümbanü lirüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte tacham chamba ying he, abinü tronungnung, abinü langnünungnung. Abüdongba-nü nyingchoba tsüla khodesü müthamnungnung. December sangreba khüdu, tashi tsü, Abüdongba-nü nguchinung lümchung tsü nüte nyingchokonung, müküpnü. Yamüsung, ako ihsa apüm mütrah müringba, tütrah, tange yutsing. Dangkhidangnang ying, Abüdongba rü bekhyah la, hiri apüm ronü khyang jünung e. Abüdongba Jisu Khrista rünü nyingchoba tsü khodesü abinü münüchare. Nü nengdang ko ih nengdang müya müso nguchi du nguchire, nguchi du nguchire, nü bekhyah Abüdongba-nü müdhe lile. Ade hi nü bekhyah müthsanung, ta akhabu tsü nü bekhyah, ako adu tsü nü bekhyah, hütsütade, Abüdongba khyang nü shikisho, anengse jüba bekhyah linungnung. Rong he, yutsirüti, nü bekhyah ying, Abüdongba-nü nü tronung, rangcho yingnü. Ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng, ihsa müjangnü yanung.